Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan sa zournal la. Nou pran konesans de bann tit. Se enn 60-0 san apel an faver Lalians Sanzman, ki dirize par Dokter Navin Ramgoolam, lider Lalians Sanzman ek Parti Travayis. Dokter Navin Ramgoolam finn ariv an tet de lis dan sirkonskripsion nimero 5, Triolet Pamplemousses, avek 32 156 vwa devan so bann kolistie Rajiv Woochit ek Kaviraj Rookny. An premie pozision, nou retrouv Lalians Sanzman ki finn obtenir preski de tier de bann vwa atraver pei, swa 62,6 poursan ou enn total 1 438 333 vwa skore. Lalians Lepep ariv an deziem pozision avek 27,8 poursan de bann vwa. Azordi 20 er, nou pou konn bann best loser ki pou dezigne par Lakomision Elektoral e deor demaraz bann negosiasion difisil a COP29 dan Azerbaïdjan. Mersi, madam, misie, pou ou fidelite. Toudabor, Pravind Kumar Jugnauth finn soumet so demision kouma Premie Minis ek a so gouvernman avek efe imedia a Prezidan Repiblik Prithviraj Singh Roopun an sa 12 novam 2024, enn demision aksepte par Prezidan Larepiblik. E konformeman a la seksion 59(1) ek (3) de la Konstitision, Prezidan Larepiblik Prithviraj Singh Roopun finn an sa 12 novam 2024 nom Dokter Navin Chandra Ramgoolam kouma Premie Minis. Bann eleksion 2024, yer, bann bwat irn finn livre anfin so bann verdik. Se enn 60-0 san apel an faver Lalians Sanzman ki dirize par Dokter Navin Ramgoolam, lider Lalians Sanzman ek Parti Travayis. Dokter Navin Ramgoolam finn ariv an tet de lis dan la sirkonskripsion nimero 5, Triolet Pamplemousses, avek 32 156 vwa devan so bann de kolistie Rajiv Woochit ek Kaviraj Rookny, finn fer proklamasion a 3h15 dimatin an prezans enn lafoul imans ek bann sinpatizan ki ti vinn an mas dan kolez. Bann detay. Ti enn long atant pou bann kandida ek osi bann partizan dan sirkonskripsion nimero 5, Pamplemousses Triolet. Se nek 3h15 sa mardi gramatin la ki finn ena proklamasion ofisiel bann rezilta. Lakour lekol gouvernman Dineshwar Sewraj ti ranpli avek sinpatizan ki finn port bann kouler Lalians Sanzman. Se devan sa lafoul la ki Medaven Armoogum inn anons bann eli pou Pamplemousses Triolet. I therefore declare elected to serve as members of the National Assembly for the said constituency of Pamplemousses and Triolet, first, Ramgoolam Navinchandra. Second, Woochit Ranjeev. Third, Rookny Kaviraj. Dokter Navin Ramgoolam inn ariv an tet de lis, swivi par de lezot kandida Lalians Sanzman, Ranjeev Woochit ek Kaviraj Rookny. Sa bann rezilta la inn vinn ofisializ 60-0 dan pei. Tribinal lepep inn rann so verdik zordi. Ou kone, pena pli gran verdik ki tribinal dipep. E zot finn redonn mwa mo loner, mo repitasion, mo dignite. Se sa bote lademokrasi. Se sa ki fer nou bizin defann nou demokrasi. Pouvwar enn pep, li pli for ki sa pouvwar enn diktater pe servi pou limem. Nou ena boukou travay pou fer. Tou seki nou dir, nou pou fer. Premie zafer nou pou fer kouma nou rantre, se aret fer espionaz lor bann Morisien. Ou pou trouve ou kou lavi pou aret monte kouma li pe monte. Arete nepotis. Nou pou met enn frin a lakoripsion. Fini avek ladrog. Fini osi avek represion. Fode pa dimoun per. Nou lekip pou resi tir sa pei la kot li ete. Sa mo ena konfians. Malgre ki ti bien tar ek long lazourne ki ti pase, bann partizan inn fet viktwar Lalians Sanzman a sa bann eleksion lezislativ la avek petar ek fe dartifis. Dan enn mesaz pibliye lor so paz ofisiel, Premie Minis indien Narendra Modi dir ki li finn ena enn konversasion salere avek so kamarad Dokter Navin Ramgoolam. Li finn felisit Dokter Navin Ramgoolam pou sa viktwar elektoral istorik. Narendra Modi swet boukou sikse alatet Moris ek finn invit Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam vizit Lind. Premie Minis indien dir ki li inpasian pou ki zot travay ansam an etrwat kolaborasion pou ranfors nou partenarya spesial ek inik. Navin Ramgoolam to be the next Prime Minister of Mauritius. India's Prime Minister Narendra Modi sends his congratulations. Dan enn mesaz ki inn pibliye lor so paz ofisiel, Premie Minis indien Narendra Modi dir ki li'nn gagn enn konversasion salerez avek so kamarad Dokter Navin Ramgoolam. Li dir ki li'nn felisit li pou so viktwar elektoral istorik. Narendra Modi inn swet li boukou de sikse alatet de Moris e ki inn invit li vizit Lind. Premie Minis indien dir ki li inpasian pou travay ansam an etrwat kolaborasion pou ranfors nou partenarya spesial ek inik. E nou propoz ou aster la lalis de bann 62 eli pandan sa bann eleksion zeneral 2024 la. Sirkonskripsion nimero 1, Grande Rivière Nord-Ouest, Port-Louis Ouest. Gilles Fabrice David, Marie Ariane Navarre Marie, Kouvalayan Kougan Parapen. Sirkonskripsion nimero 2, Port-Louis Sud, Port-Louis Central. Mahomed Osman Kassam Mahomed, Mohamed Reza Kassam Uteem, Farad Ismail Omir. Sirkonskripsion nimero 3, Port-Louis Maritime, Port-Louis Est, Mohamed Eshan Juman, Shakil Mohamed, Said Mohamed Adil Amir Mia. Sirkonskripsion nimero 4, Port-Louis Nord, Montagne Longue. Marie Annabelle Andelana Savabaddy, Ashok Kumar Subron, Louis Ludovic, Michel Caserne. Sirkonskripsion nimero 5, Pamplemousses Triolet. Navinchandra Ramgoolam, Ranjeev Woochit, Kaviraj Rookny. Sirkonskripsion nimero 6, Grand Baie, Poudre d'Or. Mahen Gungapersad, Nitish Sharma Bijan, Rameshwar Etwaria. Sirkonskripsion nimero 7, Piton, Rivière du Rempart. Sandip Prayag, Lutchmana Penchia, Kaviraj Sharma Sookun. Sirkonskripsion nimero 8, Quartier Militaire, Moka. Daneshwar Damry, Babita Tanou, Painivel Venkatasamy. Sirkonskripsion nimero 9, Flacq, Bon Accueil. Anil Kumar Bachoo, Raviraj Sinha Beechook, Chandra Prakash Ramkalawan. Sirkonskripsion nimero 10, Montagne Blanche, Grande Rivière Sud-Est. Chetan Anand Baboolal, Avinash Ramtohul, Mohamed Reza Saumtally. Sirkonskripsion nimero 11, Vieux Grand Port, Rose Belle. Anishta Babooram, Manoj Seeburn, Ashley Ramdass. Sirkonskripsion nimero 12, Mahebourg Plaine Magnien. Dhananjay Ramful, Gilbert Tony Apollon, Chitradutt Singh Luckyram. Sirkonskripsion nimero 13, Rivière des Anguilles, Souillac. Ambirajan Narsinghen, Roshan Jhummun, Rubna Begum Daureeawoo. Sirkonskripsion nimero 14, Savanne, Rivière Noire. Balkrishna Babajee, Shreedhar Juggernaut, Marie Véronique Leu-Govind. Sirkonskripsion nimero 15, La Caverne, Phoenix. Khushal Lobine, Patrick Gervais Assirvaden, Mohamed Fawzi Allymun. Sirkonskripsion nimero 16, Vacoas, Floréal. Joanna Marie Bérenger, Dyuti Jeetun, Mahendra Gundia. Sirkonskripsion nimero 17, Curepipe, Midlands. John Michael Sun Sao Yong Sik Yuen, Christian Harold Richard Duval, Govindranath Gunness. Sirkonskripsion nimero 18, Belle Rose, Quatre Bornes. Arvin Boolell, Marie Geneviève Stéphanie Anquetil, Vedasingam Vasudevachariar Baloomoody. Sirkonskripsion nimero 19, Stanley, Rose-Hill. Paul Raymond Bérenger, Dharmarajen Nagalingum, Jean Sidney Pierre. Sirkonskripsion nimero 20, Beau Bassin, Petite Rivière. Rajesh Anand Bhagwan, Eileen Karen Lee Chin Fook Yun Basha, Jean Patrice France Quirin. Sirkonskripsion nimero 21, Rodrigues. Marie Roxana Colette, Jean Francisco François. Enn paz piblisite aster la. Lors d'une pause en amoureux, au travail pour affronter la journée, pour garder sa vitalité ou pour bien performer dans son sport, on a tous une excellente raison d'adopter Yoplait Skyr. Riche en protéines, 0% de matières grasses, une recette si onctueuse et consistante, disponible en saveurs vanille, nature sucrée et mangue passion. Découvrez maintenant ces deux nouvelles saveurs, cerise et acérola miel. Yoplait. Un produit made in Maurice. Biro Komiser Elektoral finn pibliye ansa mardi poursantaz de bann sifraz ki finn rekeyir par sak lalians ek parti pandan bann eleksion 10 novam dernie. An premie pozision, nou retrouv Lalians Sanzman ki finn obtenir preske de tier de bann vwa atraver pei, swa 62,6%, ou enn total 1 438 333 vwa skore. Lalians Lepep ariv an deziem pozision avek 27,8% de bann lavwa dan tou bann sirkonskripsion konbine, swa enn total 639 372 vwa. Trwaziem plas, nou retrouv Linion Moris avek 5,1% de bann vwa. Sa eleksion la finn abouti a enn 60-0 an faver Lalians Sanzman, dirize par Dokter Navin Ramgoolam. E zordi a 20 er, ou pou pran konesans de bann best loser ki pou dezigne par Komision Elektoral. Nou pourswiv sa zournal la. Le 11 novam 2024, Lil Moris ti asiste a enn tournan politik mazer avek laviktwar Dokter Navin Ramgoolam ek so lalians, Lalians di Sanzman, fas a gouvernman sortan dirize par Pravind Kumar Jugnauth. Sa bann eleksion la finn repran egalman par lapres internasional. Bann detay. Eleksion zeneral dan Moris inn repran dan lapres internasional. Plizier lartik lapres inn soulign mobilizasion masiv ki'nn presed sa vot la, reflekte enn popilasion ki bizin enn renouvo. L'Indian Express inn anons viktwar istorik Dokter Navin Ramgoolam o lezislatif de 2024 e pe mark enn tournan politik a Moris avek enn larz mazorite pou Lalians Sanzman, santre lor bann anze sosio ek ekonomik. Radio France Internationale inn raporte ki ladefet Pravind Jugnauth pe mark enn tournan pou lademokrasi Lil Moris, kot lepep inn exprim so dezir pou enn sanzman. Al Jazeera inn osi repran sa levennman la e ki'nn soulign viktwar Dokter Navin Ramgoolam ki pou kapav ofer a Moris enn nouvo dinamik, me osi enn seri defi politik pou sirmonte pou ramenn lastabilite apre de mwa de tansion politik. Washington Post inn osi met an limier linpak sa viktwar la pou bann relasion internasional de Moris. Kotidien amerikin la inn insiste lor rol krisial ki Moris kapav zwe dan larezion de Losean Indien. Le Monde inn de so kote observe ki klima politik Moris pou kapav stabilize, me ki dezorme ena bann gro latant lor nouvo gouvernman. BBC World inn reley bann premie reaksion apre bann rezilta eleksion. Rapor BBC inn detay bann defi ki Lalians Sanzman pou konfronte dan lazestion di pei. Anfin, DD News inn soulign porte diplomatik sa viktwar la, notaman mesaz felisitasion ki Premie Minis indien Narendra Modi inn avoy Premie Minis morisien, kot li'nn kalifie sa viktwar la de istorik e ki li'nn exprim so swe kontigne ranfors bann lien ant le de nasion. Bann faz pre-elektoral ek vot de bann eleksion de Lasanble Nasional 2024 finn organize de manier profesionel ek finn deroul de manier ordone ek pasifik, seki finn permet bann elekter exprim zot volonte demokratik. Se seki sorti depi enn deklarasion preliminer mision obzervasion elektoral depi SADC. Lamision finn osi exprim so bann felisitasion a pep morisien pou so matirite politik, so lespri tolerans ek kalm ki finn larzman karakteriz sa period elektoral la. Bann detay. Pandan eleksion zeneral di 10 novam 2024 dan Moris, plizier mision d'obzervasion elektoral ti deplwaye pou garantir, entre autres, transparans di prosesis elektoral. Sa bann obzervater la finn zwe enn rol inportan dan evaliasion di respe de bann norm demokratik toutolon prosesis elektoral, dan preparasion di skritin a lanons de bann rezilta. Mision d'obzervasion elektoral de la SADC finn prezant enn rapor preliminer sa mardi 12 novam la. Mision la finn obzerve ki pei la li kalm ek pezib diran period pre-elektoral, lezour eleksion ek depouyman, seki temwagn karakter pasifik de bann Morisien. SEOM observed the voting processes. Mision obzervasion elektoral SADC finn obzerv prosesis vot, performans biro komision elektoral dan 180 biro de vot dan 21 sirkonskripsion Repiblik Moris. Finn konstate ki lanvironnman ti kalm ek pezib e ki bann obzervater SADC finn kapav otorize aksed a bann lie de vot. The mission concludes that the 2024 elections Sa mision la inn konklir ki bann eleksion 2024 inn deroul dan respe bann lalwa nasional, bann eleksion ti osi konform a bann norm rezional, kontinantal ek internasional, ek ti donk kredib, transparan ek pasifik. Mision la finn egalman prezant bann rekomandasion, entre autres, pou ankouraz bann madam pou prezant zot kouma kandida politik ek soulign nesesite pou konte bann biltin dan biro de vot. Procéder dès la fin du vote aux opérations de dépouillement en présence des parties intéressées, à savoir les membres du bureau de vote, des délégués, des candidats, des observateurs. Un dépouillement le lendemain du scrutin peut altérer la confiance dans les résultats électoraux et la confiance des parties prenantes nationales. Mision d'obzervasion de la SADC pe kontigne prosesis d'obzervasion elektoral dan faz post-elektoral. Li pou res dan pei ziska 14 novam prosin. Anil Kumar Dip finn soumet so demision kouma komiser de polis, enn informasion konfirme par Police Press Office, demision ki pran efe apartir demin. Enn paz piblisiter aster la. Nouvel deor aster la avek 29em konferans klimatik l'ONU ki pe fer dan Azerbaïdjan pou enn premie blokaz malgre bann apel a la kooperasion 6 zour apre eleksion Donald Trump. Li tann montre aster la kooperasion mondial, li pa zis a pwin mor, li a la oter mouvman, seki finn lans patron l'ONU Klima, Simone Stiell. Retourn dan Moris, nou koz letan aster la. Ena enn kouran-der modere ek relativman so ki pe sirkil lor nou rezion. Ena bann niaz sorti sid-es ki pe inflians letan lokal aswar. Previzion aster la, pou fer bo tan dan lasware, pou ena period niaz avek bann avers prinsipalman a les, o sid ek lor plato santral dan lanwit ek demin gramatin. Tanperatir minimal varie ant 18 ek 21 degre lor plato santral e ant 22 ek 25 degre dan lakot. Li pou fer bo tan demin okour lazourne. Tanperatir maksimal pou siperyer a lamwayenn par anviron 2 degre. Li pou varie ant 25 ek 28 degre lor plato ek ant 30 ek 33 lor litoral. Divan sekter est anviron 20 kilomet par er. Lamer pou for deor bann resif avek bann oul sid-wes lord 2 met 50 ki pe ameliore demin. Sorti an ot mer, zot dekonseye. Mare pou ot 22h48 ek demin 10h53. Li pou ba demin 4h52 ek 17h29. Soley finn al kouse 18h25. Leve soley 5h22. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Orevwar.